Yesu ashimwe. Reka ngusuhuze nkwifurize amahoro y'Imana kuri wowe ukunda kandi ugakurikirana by'ukurabagirane umunsi ku munsi. Kuboko kwiza kw'Imana nikuboneke ku buzima bwawe. Imana ibeshaho ni guhindurira amateka, Imana ibeshaho ni kwigaragarize, Imana ibeshaho ni kwitamururire, Imana ibeshaho ni kujya imbere ahataringaniye haringanize. Imisozi yose yariri imbere y'ubuzima bwawe, Imana iyimure iyigizeyo. None turi kuwa kabiri, itariki ni 18, ukwezi ni ukwa munani, umwaka ni 2026. Iyi yo ntibyukurabagirane kuko umucyo wawe uje. None nkuzaniye ijambo rikubwira ngo Imana ivunnye amaboko ya Farawo wakurwanyaga. Aleluya! Imana ivunnye amaboko ya Farawo umaze igihe arwanya ubuzima bwawe. Reka turebe ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ibice byaho ni 30. Turasoma duhereye ku murongo waho wa 22. Haranditse ngo nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati, dore nibasiye Farawo umwami wa Egiputa, nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna, mvune n'ugusigaye kugikomeye, kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi. Abanyegiputa nzabatataniriza mu mahanga, mbateragane mu bihugu. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Uyu munsi nkuzaniye ijambo rikubwira ngo Farawo umaze igihe akunaniza. Iri jambo ry'Imana riravuze ngo nicyo gituma umwami Uwiteka, ni Uwiteka ubivuze, ntabwo ari uyu munsi. Kuri uyu wa kabiri Imana ivuganye nawe, Imana igiranye nawe isezerano, Imana igiranye nawe indahiro. Imana y'amahoro iravuze ngo nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati, dore nibasiye Farawo. Hari Farawo umaze iminsi urwanya ubuzima bwawe, hari Farawo umaze iminsi akunaniza, hari Farawo umaze iminsi ariganya ubuzima bwawe, hari Farawo umaze iminsi ariganya umugisha wawe, hari Farawo umaze iminsi ariganya iterambere ryawe. Ariko Imana y'amahoro iravuze ngo yibasiye Farawo. Imana yibasiye Farawo umaze igihe akurwanya, Imana yibasiye Farawo umaze igihe agutsikamira, Imana yibasiye Farawo. Hari Farawo, iyo tuvuze Farawo ari mu buryo bwinshi. Buriya amadeni nayo ni Farawo, abarozi nabo ni ba Farawo, abantu bakurwanya bakuvuga amagambo abo nabo ni ba Farawo. Ariko ndagira ngo nkubwire, Imana ibibasiye Farawo. Abantu bose barwanyije ubuzima bwawe, abo bantu Imana irabibasiye. Imana ije gutatanya. Haleluya! Hari abantu, reka nkubwire, hari igihe umuntu aba mu buzima ukabaho, ariko ufite abantu bakugenda, ukagira abanyeshyari ntacyo ubarusha, ukagira abantu buri kantu kose ukoze bakakagendaho, buri kintu cyose ugiyemo bakakigendaho. Ariko ndagira ngo mvugane nawe, nubwo abantu bamaze igihe bakugendaho, nubwo abantu bamaze igihe bakurwanya, nubwo abantu bamaze igihe bagutsikamira, nubwo abantu bamaze igihe bagutoteza, ariko ndagira ngo mpanurire ubuzima bwawe, humura, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru. Ako karengane yarakabonye, iryo totezwa ukorerwa yararibonye. Mu rugo iwawe umaze iminsi hari ibibazo, nta inzira zidafunguka, kubona icyo kurya ari ibibazo, kubona akazi ari ibibazo, abana ku ishuri ni ibibazo, mu muryango wawe ni intambara. Ariko ndagira ngo nkubwire, uwo nawe ni Farawo, ni Farawo ku buzima bwawe. Uzi kubyara abana ukabura amafaranga yo kubishurira ishuri, uwo nawe ni Farawo. Mana y'amahoro itugirire neza. Uzi kurwara uburwayi ukabwivuza, imyaka igashira indi igataha, uburwayi bukanga gukira neza, uwo nawe ni Farawo. Ariko ndagira ngo nkubwire, Imana yibasiye Farawo. Ariko uzi kubaho ukagira umurozi akakuroga ntawe akuzi, aho ugeze hose ugahagurukirizwa umurozi, aho ugeze hose ibintu bikakuyobera, aho ugeze hose ibintu bikagucanga. Ni ukuri, mva mvugane nawe, komera.
Mana y'amahoro yibasiye Farawo, Mana yibasiye Farawo w'ubukene iwawe. Hari Farawo w'amadeni wari uri ku buzima bwawe, hari Farawo w'igisuzuguriro, hari Farawo w'ubuzima bupfuye, hari Farawo w'uburwayi, hari Farawo w'imiryango yaguhagurukiye, hari imiryango yaguhagurukiye baraguteragana, barakurwanya, baragutsikamira. Ariko umva, Imana ije gukora ibikomeye, Imana ije kubamba amahema, Imana, haleluya, Imana ije kwimura imisozi. Hari Imana ijya yimura imisozi, hari Imana igira itagura inkike zikaritagurika, hari Imana igira itagura inkike zikaritagurika mama, hari Imana ijya imara intimba ikamara agahinda ko mu mutima. Hari agahinda ko mu mutima ufite, hari agahinda umaranye iminsi ubanye nako, ugendanye nako, ariko Imana ije kukumara ako gahinda, Imana ije kukumara ako gahinda, kuko ari Imana ishobora byose. Ndagira ngo nkubwire, imisozi wazamutse, ibibaya wagenze, Imana yarabyumvishe gusenga kwawe, Imana yarakumvishe gutaka kwawe, Imana yarakumvishe. Nonaha imanuwe no kukurengera, iravuze ngo nibasiye Farawo. Imana y'amahoro yibasiye ibimaze igihe byarakwibasiye, Imana y'amahoro inanije ibimaze igihe bikunaniza, Imana y'amahoro itsikamiye ibimaze igihe bikutsikamira, ibintu bimaze igihe bikurwanya, Imana irabirwanyije. Ndagira ngo nkubwire ngo witinya, ndagira ngo nkubwire ngo wimwara, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzakorwa n'isoni. Ibyo ubona biguteye ubwoba, ibyo ubona bikugoye, ibyo ubona bigucanze, Imana irahari. Ibyo ubona birimo birakurwanya, birwanya umugisha wawe, birwanya amasezerano yawe, birwanya iterambere ryawe, Imana irahari. Ngo dore nibasiye Farawo umwami wa Egiputa, navunnye amaboko yombi. Erega nubwo byakurwanyaga, nubwo izo ntare uzireba, ariko zari ziziritse. Ngo navunnye amaboko yombi. Farawo burya yari yaravunwe amaboko. Ngo uko nabanje kuvuna, Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo ariko ngo hari ukwasigaye, Imana itugirire neza. Ngo Imana igiye kuvuna n'ugusigaye kugikomeye, kandi inkota iri mu maboko, mu kuboko kwe nzayigusha hasi. Imana ije kugusha inkota yari iri mu biganza bya Farawo. Iyo nkota Imana iyikuyemo, iyo nkota Imana irayimwambuye, iyo nkota yakubagishaga, iyo nkota Farawo yabagishaga ubuzima bwawe, iyo nkota Farawo yananizaga, yari afite, yakangishaga ubuzima bwawe. Iyo nkota Imana y'amahoro yivanye mu biganza byawe. Imana ivanye iyo nkota mu biganza bya Farawo. Imana imwambuye ububasha. Farawo, ndagira ngo nkubwire, Farawo ntuzongera kumubona ukundi, Farawo ntazongera kukugiraho ububasha ukundi. Haleluya. Akira ubutabazi bwihuse. Farawo ntabwo azongera kukugiraho ububasha, Farawo ntabwo azongera kukugiraho ububasha, ntazongera kukugiraho ijambo. Imana irakurengeye, Imana irakurwaniriye. Farawo ntabwo azongera kukugiraho ijambo mama, Farawo ntabwo azongera kugira icyo akuvugaho, kuko Imana irengeye ubuzima bwawe, kuko Imana imurwanyije rwose, kuko Imana imwambuye ububasha bwose. Abarozi bakurogaga, Imana ibambuye ububasha. Abanyamagambo, inama zateranye bose, Imana ibambuye ububasha. Abagutegaga iminsi bose, Imana ibambuye ububasha. Reka mvugane nawe, uruzingo rwari rukuriho, Imana irwambuye ububasha. Hari imbaraga zavugaga ngo uzaseba, uzamwara, byose Imana iryambuye ububasha. Imana ivunnye amaboko y'abarozi, Imana ivunnye amaboko y'abagome, Imana ivunnye amaboko y'abagambanye. Imana y'amahoro igamburuje imigambi y'incakura, kugira ngo izi ncakura zidasohoza inama zazo ku buzima bwawe, zidasohoza inama zabo zo mu rugo rwawe, zidasohoza inama zazo ku bana bawe. Haleluya. Uwiteka ushimwe. Mana, ndagushima ko ushobora byose, ndagushima ko uri umwami w'abantu.
uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Uyu munsi wa none nugaragare, uyu munsi wa none nuseruke, uyu munsi wa none bera mumama uraho, umugabo uraho, umusore uraho, umukobwa uraho, mubera umurengezi, mubera umutabazi, mubera ikiraro. Mana, ndasenze ngo uvune amaboko ya Farawo, ndasenze ngo abantu bakure mu buretwa bwa Farawo. Hari abantu bamaze igihe bakoreshwa uburetwa, ariko Mana, kura abantu mu buretwa bwa Farawo, kura abantu mu buretwa, kura abantu mu mubabaro, kura abantu mu rungabangabo, kura abantu mu gahinda, kura abantu mu gisuzuguriro. Mana, wari urwaye umukiza, baboshye babohoke, ingumba zibyara, ibipfa amatwi byumve, mu izina rya Yesu Kristo. Abantu reka baremera ubuhamya bushya, baremera umunezero mushya. Mana, abantu baremera amashimwe mu kanwa kabo. Urema ikintu kidasanzwe, kuko uri Imana igira neza, uri Imana y'amasezerano, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gushyirwa hejuru, uri Imana idatsindwa. Hirya yawe nta yindi Mana. Reka ugumye kwiyerekana Kristo, reka ugumye kwigaragaza Jehova, reka ugumye kuba mu ruhande rw'abantu bawe. Urakoze kutabaye kandi ukabuvunya amaboko ya Farawo. Icyubahiro n'ikibi cyawe Yesu, amen. Imana y'amahoro iguhereza umugisha. Sheyaringa buno buhanuzi bugera ku bantu benshi, busheyaringa ugira umuntu ubwira ngo nawe Imana ikuvunira amaboko ya Farawo, mubwire ngo nawe Imana imuvunira amaboko ya Farawo. Ukibimubwira Imana iguha umugisha, ukibimubwira Imana ikuzamure, ukibimubwira Imana igushyire hejuru, mu izina rya Yesu Kristo. Kora subscribe, ukiyikora Imana iguha umugisha. Ngusabiye umugisha ugiye gukora subscribe, kanda like, comment yawe ni ingenzi. Ntugende utanditse utamena, wakire kubohoka mu izina rya Yesu. Byukura bagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.